Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ фӕзындзӕн ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн. Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Стӕй скусдзӕн проект «Университетские субботы». Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕм ӕркастысты хицауады аппаратон ӕмбырды. Кусджытӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг архайӕм, цӕмӕй сӕ ссарӕм. Ветеринартӕ, агрономтӕ, зоотехниктӕ, цавӕр специалисттӕ цух ма у хъӕууон хӕдзарады къабаз, кӕм сӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстаты тыххӕй ӕвдисӕм сӕрмагонд ӕрмӕг нӕ программӕйы. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыдон куыд рӕсугъд дзурынц иронау, афтӕ сыл адӕймаг кӕмӕн дзы цы сӕвӕра, ууыл дӕр ахъуыды кӕны. Фестиваль Амыраны рухс радон хатт ӕрбамбырд кодта аивадуарзджыты. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзарынц сценӕйыл. Ног архайджытӕ фылдӕр, равдыстытӕ та цымыдисагдӕр. Фыццӕгӕм сентябрӕй скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты цы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ райдайой кусын, уыдонӕн фиддзысты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Ног фӕтк хауы 2020 ӕртыккӕгӕм азы рауагъдонтӕм. Ногдзинады тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды. Ацы нысӕнттӕн уӕлдай фӕрӕзтӕ нӕ бахъӕудзӕн, регионы тыхтӕй сыл аххӕсдзысты. Ӕмбырды ма ныхас кодтой скъолатӕм чи цӕуы, уыдонмӕ цӕстдарды интеллектуалон системӕ скусын кӕныны тыххӕй дӕр. Раздӕр уал ӕй скусын кӕндзысты республикон физикон-математикон лицей-интернаты. Дарддӕр системӕ апарахат кӕндзысты иннӕ скъолаты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Хъуыддагыл ныридӕгӕн кусынц. Архайынц ыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр. Бӕрнон министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, центр хъуамӕ ӕрбангом кӕна ӕгас республикӕ ӕмӕ нӕ адӕмон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныныл сахада. Сергей Меняйло ма бабар кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фылдӕр профориентацион куыст кӕнын. Фӕзындзӕн проект «Университетские субботы», зӕгъгӕ. Йе руаджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты алы сабаты дӕр скъоладзаутӕн кӕсдзысты лекцитӕ, араздзысты семинартӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрныхас кодтой зӕххытӕ ӕнӕзакъонӕй радих кӕныныл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг разыйӕ нӕ баззад ацы хабарӕй ӕмӕ бабар кодта прокуратурӕйӕн уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Ӕртӕ боны фӕстӕ сӕ уый фӕдыл хъӕудзӕн доклад бацӕттӕ кӕнын. Ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ республикӕйы байгом кодтой фӕндзай иу афтечы. Ӕппӕт хъӕуты дӕр ныртӕккӕ ис хостӕ балхӕнӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ацы ахсджиаг хӕсмӕ бӕрнонӕй кӕсын. Роспотребнадзор, Ольга Ивановна, я попрошу вас проехаться и проверить аптечные пункты в отдаленных сельских поселениях наших и посмотреть ассортимент и ценники. Сделайте это в кратчайший срок, спланируйте, посмотрите. Перечень жизненно важных, необходимо жизненно важных есть или нету, в какую цену льготные лекарства отпускаются или нет, количество льготников там и так далее и тому подобное. Понятно, да? И все это обобщить и совместно с Минздравом мне потом доложить. Беслӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн цӕуӕг автобусты куысты фӕтк ныртӕккӕ архайынц банывыл кӕныныл. Автобустӕ цӕуынц райсомы 6 сахаты ӕмӕ 30 минутӕй изӕры 9 сахаты онг. Уый тыххӕй абон не сфӕлдыстадон къордӕн фехъусын кодтой транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты. Дыууын фондз хӕдтулгӕйы бӕлццӕтты фаг кӕнынц. Адӕм ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй разы сты. Уыимӕ ма регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы амындмӕ гӕсгӕ, абонӕй фӕстӕмӕ-иу автобустӕ сӕ фӕндаг ракӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы аэропортыл. Нами было разработано расписание движения автобусов согласно прилету и вылету воздушных судов из аэропорта. Расписание судов меняется время от времени. Естественно, будем вносить и коррективы в расписание движения автобусов. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыны рагагъоммӕйы къӕпхӕн райдыдта Уӕрӕсейы. Цӕгат Ирыстоны дзы архайы 49 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты ивгъуыд азы рауагъдонтӕ. Фӕлварӕн дӕттыны пункт байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъолайы. Ӕппӕт кълӕстӕ дӕр ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕйӕ. Цӕстдарджыты къамисы уӕнгтӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Регион архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты. Ӕппӕт фӕткхӕлдтытӕ нысангонд цӕудзысты сӕвзӕргӕ уавӕрты информацион центры. Рагагъоммӕйы рӕстӕг ахӕсдзӕн нудӕсӕм апрелмӕ. Ныккӕлыны вонг ӕмӕ тӕссаг. Октябрьскӕй цӕрджытӕ хъаст кӕнынц хъӕумӕ бахизӕны хиды уавӕрӕй. Дӕс азӕй фылдӕр къӕвдайы дӕттӕ хӕрынц конструкцийы бындур, блоктӕ згъӕлын райдыдтой. Объекты алыварс бырон сӕмбырд. Уымӕй уӕлдай ма дзы фистӕгцӕуджытӕн ахизӕнтӕ нӕй, ифтонг нӕу ӕнцойгӕрӕнтӕй дӕр. Ахӕм уавӕрты фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Хъӕумӕ ӕрмӕст ацы хиды сӕрты ис бахауӕн. Бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Пухаты Вячеслав куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ фӕндаг хауы Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Не сфӕлдыстадон къорды бафӕндыд фарста равзарын, фӕлӕ горӕты администрацийы дзуапп раттӕг нӕ разынд. Ашы хид у Октябрьскимӕ ӕрбахизӕны горӕтмӕ Октябрьский хсӕн чи ис, уыд ашы хид. Мӕ у тынг ӕвзӕр уавӕры. Хъӕуы йӕ аразын, хъӕуы йын йӕ фӕрстыл перилӕтӕ скӕнын, йӕ бын ын ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы. Мах фӕнды сбӕрӕг кӕнын, базонӕм ӕй, сбӕрӕг ӕй кӕнӕм, кӕмӕ хауы ашы хид, горӕтгӕрон районмӕ или горӕтмӕ. Узбекистаны минӕварады делегаци кусӕг балцы ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Дипломатты суазӕг кодтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Фембӕлдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамынд ӕмӕ фӕсарӕйнаг студенттимӕ. Делегацийы уӕнгты базонгӕ кодтой уагдоны музейы хъӕздыг экспозициимӕ. Уыимӕ узбекаг бӕрӕгбон Наврузы фӕлгӕты фысымтӕ бацӕттӕ кодтой националон хӕринӕгтӕ. Дарддӕр сӕрмагонд ӕмбырды ныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. У нас здесь очень хорошие, дружелюбные партнеры во всех направлениях. Генеральное консульство осуществляет свою деятельность в различных сферах. Мы также общаемся с нашими молодыми людьми, оказываем максимальное содействие. В этом плане я очень хочу выразить свои слова благодарности руководству республики, руководству этого института, а также диаспоральным организациям Узбекистана, где, которые здесь функционируют. У нас очень хорошие тесные связи, и я надеюсь, что наши эти сотрудничества будут продолжаться и впредь. Наш университет становится такой площадкой мира, дружбы, международного сотрудничества, взаимопонимания. Мы очень много работаем над тем, чтобы иностранные студенты чувствовали себя комфортно и на территории нашего университета, на территории республики, получали то образование, которое мы можем сегодня дать на достаточно высоком уровне. И поэтому встреча, скажем, с участием международных студентов, иностранных студентов, представительств государств становится здесь такой хорошей, доброй традицией. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы наукон иртӕстытӕн хицауад радих кӕндзӕн фӕрӕзтӕ. Проект «Медицинон наука адӕймагӕн-ы фӕлгӕты уыцы нысӕнттыл схардз кӕндзысты 500 милуан сомы. Уыдонӕй саразынмӕ хъавынц ног медицинон кусӕнгарз, чырӕгон технологиты фӕрцы конд хостӕ, стӕй клиникон иртӕстытӕ. Уыцы куыстытӕ саразынмӕ хъавынц Мӕскуыйы паддзахадон университет, наукӕ ӕмӕ ахуырады министрады, стӕй федералон медицинон биологон агентады бӕрны цы уагдӕттӕ ис, уым. Ӕппӕт ацы мадзӕлтты фӕрцы медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕнӕмӕнг ӕхсызгон у. Кӕд къабазы бӕрӕггӕнӕнтӕ рӕзынц, уӕд фӕлтӕрджын кадртӕ та фаг нӕ кӕны. Куыстады хъӕуы ветеринартӕ, агрономтӕ, зоотехниктӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Ацы фарста аиуварс кӕныныл архайынц. Кусджытӕн аразынц ӕппӕт уавӕртӕ куыд куысты фӕткы, афтӕ мызды бӕрцӕй дӕр. Къабазӕн ӕххуысӕн ма ӕмбӕлгӕ специалистты цӕттӕ кӕндзысты Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Нырыккон ифтонггарз автоматикон ӕгъдауӕй цъар фыдджинагӕй айдзаг вӕййы. Уый фӕстӕ йӕ бадарынц ӕмбӕлгӕ температурӕйы. Дарддӕр къалбасы продукци фенӕн вӕййы республикӕйы дуканиты тӕрхӕджытыл. Фӕлӕ хъуыддаг ӕрмӕст фыццаг ӕркастӕй зыны ӕнцон. Дзидза стӕгӕй фӕхицӕн кӕнын, хӕйттыл ӕй адих кӕнын, барст хӕйттӕм сой бафтауын, уый фӕстӕ йӕ ӕрыссын. Алы продукт дӕр сцӕттӕ вӕййы цалдӕр къӕпхӕны фӕстӕ. Уыимӕ ма ӕмбӕлгӕ технологитӕ нымайгӕйӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ дӕр. Для избежания браков в каждой оболочке есть свой диаметр, ее нужно перенабивать. Науӕд продуктӕн канд йе ддаг бакаст нӕ фехӕлдзӕн, фӕлӕ ма йӕ ад дӕр. Мясной дары кусы 12 адӕймаджы. Куыстуаты кондад схизы 5000 тоннӕйы онг. Сӕйраг технологы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы цехы дӕр нӕ фаг кӕны специалисттӕ. Ахӕм уавӕр сӕм сӕвзӕрд афӕдзы рдӕджы размӕ. Кусджытӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг архайӕм, цӕмӕй сӕ ссарӕм. Кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фаг кӕны кусджытӕ именно йӕ куыст чи зоны, ахӕмтӕ. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр дӕттӕм бартӕ, цӕмӕй мах сӕ сахуыр кӕнӕм ӕмӕ сын уже куы сӕ сахуыр кӕнӕм, уӕд сӕ сӕвӕрӕм сӕ бынӕтты ӕмӕ райдайынц кусын. Куыст ӕмбӕлгӕ фӕткыл ӕмӕ афоныл мызд, фӕлӕ уӕддӕр фаг специалисттӕ нӕй. Ахӕм уавӕр ис хъӕууон хӕдзарады алы къабазы дӕр. Уый бафиппайдта дзуапдӕттӕг министр дӕр. Къусраты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ цух ӕййафы агрономтӕ, ветеринартӕ ӕмӕ зоотехниктӕй. Кусӕг дӕсныйӕдты специалистты цӕттӕ кӕнын фӕнд кӕнынц Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Куыд зӕгъӕн, ног ахуырад амалтӕ куы нӕ хӕссӕм, уӕд ахуырдзауты дӕр ахуыр кӕнын нӕ фӕнды. Уымӕ гӕсгӕ ног технологитӕ нӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнджытӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдайой, ӕндӕр хуызоны, цӕмӕй ахуырдзауты сразӕнгард кӕной ахуырмӕ, сӕ ног технологитӕ ахуыры пайда кӕнгӕ афтӕ. Ахуыргӕнджытӕ арвитдзысты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнӕн ахуыртӕм. Ныртӕккӕ лицензи саразынӕн ӕмбырд кӕнынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Ахуырадон уагдоны разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ам дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй агропромышленнон къабазмӕ цӕттӕ кӕной аккаг ӕмӕ ӕрыгон специалистты. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мебелы кондады конструктор-технологыл сахуыр кӕнӕн ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультеты. Сӕрмагонд профессионалон курсытӕ дзы байгом, ног дӕсныйад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Национ проект «Демография»-йы федералон проект «Содействие занятости»-йы фӕлгӕты зонгӕ кӕнынц ног дӕсныйӕдтимӕ. Ахуырты ӕртыккаг фӕлтӕр дыууӕ къуырийы фӕстӕ райдайдзӕн Фаблаб Алания-йы. Архайджытӕн бацамондзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтыл архайын ӕмӕ сӕ раст пайда кӕнын. Университеты специалисттӕ ӕмӕ мебель аразджытӕ курсыты архайджытӕн раргом кӕндзысты дӕсныйады лыстӕгдзинӕдтӕ. Лӕвар сахуыр кӕныны фадат ис сывӕллонмӕ кӕсыны тыххӕй йӕ куыстӕй уӕгъд чи у, ахӕм сылгоймӕгтӕн. Афтӕ ма, цыппар мӕймӕ куыст чи не ссардта, уыцы рауагъдонтӕн, стӕй пенсийы агъоммӕ чи ис ӕмӕ ӕгуыстӕй аззайынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыдонӕн. Сама программа, она состоит из трех модулей. Это непосредственно знакомство с историей мебели, со стилями в мебели, с материалами, с видами соединений, которые встречаются в мебели, в производстве мебели. Второй модуль основной, он связан с разработкой конструкции, обучению в базис мебельщики. И третий модуль – это знакомство со станками ЧПУ, это разработка макета и уже непосредственная практика на мебельном производстве, то есть практическая работа. Ирыстоны кӕстӕртӕн ногӕй фадат ис сӕхи аивадон ерысты бафӕлварынӕн. Куыд сын ӕнтысы, уымӕн та аргъгӕнджытӕ сты жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ. Республикӕйы ныр ӕвдӕм хатт цӕуы фестиваль Амыраны рухс. Сӕйрагдӕр хӕс фӕсивӕды базонгӕ кӕнын театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ. Ӕвзарӕн туртӕ цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕрвылаз ӕрбамбырд вӕййынц Дзӕуджыхъӕуы. Хуыздӕр равдыстытӕй арӕзт ӕрцӕуы гала-концерт. Рахизфарсы районы скъоладзаутӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кодтой, уый радзурдзӕн Дзадзойты Фатимӕ. Рухс цӕуы кӕронӕй, бадынц ма кӕм. Сценӕйыл ирон фысджыты ӕмӕ поэтты ирддӕр уацмыстӕ, фӕлӕ зындгонд артистты бӕсты сурӕттӕ ӕргом кӕнынц сабитӕ. Фарныхъӕуы скъоладзаутӕ ӕркастмӕ равзӕрстой Къостайы сидзӕргӕс. Йӕ хъайтартӕ цы зын уавӕрты сты, уый ӕрмӕст сӕ хъазт ӕмӕ ныхасӕй нӕ архайынц равдисын, фӕлӕ ма суанг уӕлӕдарӕсӕй дӕр. Ахӕмты хӕссы. Ацӕут, мӕ хуртӕ. Дзуры сӕм сӕ мад. Ам декорацитӕ бирӕ нӕй. Уӕдӕ архайджыты ӕддаг бакаст дӕр сӕйраг нӕу. Жюрийӕн ахсджиагдӕр у, сывӕллӕттӕ сӕ равзӕрст уацмысты хъуыды куыд ӕвдисынц, уый. Сценӕмӕ цалдӕр уысммӕ куы рахизай, уӕддӕр хъуамӕ ирд, ӕнкъарӕнтӕй хъӕздыг сурӕт саразай. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц сӕ аивадон разамонджытӕ дӕр. Мах ӕрбацыдыстӕм ардӕм дзурыны ныхӕстӕ. Ӕз булкъы роль дӕн. Мӕ коллектив мын ӕххуыс кӕнынц. Кафыдыстӕм, ӕз кафыдтӕн. Мӕстон мӕ ныхӕстӕ радзырдтон, стод гӕды, стод мыст у. Бабу, деду ӕмӕ куыд хуынди, чи ма дзы уыди? Куыдз ӕмӕ гӕды. Мӕ уыдон мах радзырдтам ӕмӕ нӕ аргъау фӕци. Сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕдон театрты фестиваль Амыраны рухс цӕуы ныр ӕвдӕм хатт. Ацы аз йӕ архайджыты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр, 500 курдиатӕй фылдӕр, авд здӕхтмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ куыстытӕн аргъ кӕнгӕйӕ дӕр бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ ис, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиздзауты равзарын ӕнцон нӕ вӕййы. Нӕ фестивалы цы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ архайы, уыдонмӕ куы ркӕсай, уӕд цы зӕрдӕрухс сты, куыд уарзынц театр, сӕ къордтӕ, сӕ рольтӕ, сӕ сурӕттӕ цы сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, мах дӕр сӕм кӕсӕм ӕмӕ цӕуыл кусынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Скъолаты семӕ фӕкусынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хӕдзармӕ изӕрӕй куы рбацӕуынц, уӕд та уым та сӕ ныййарджытӕ фӕкусынц сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ рольтыл. Ӕмӕ уый тынг зын у. Нӕ фестиваль сӕ фӕрцы цӕуы ӕппӕты зын куыст, уыдон бакӕнынц. Ӕмӕ сын нӕ сӕртӕй ныллӕг кувӕм. Фестивалы фенӕн ис ирон адӕмон аргъӕутты хъайтарты дӕр. Зӕгъӕм, ацы сабитӕ сӕ равдысты иу хайӕн ныхӕстӕ сӕхӕдӕг ныффыстой. Уый алы равдыст дӕр литературон ӕвзагыл кӕй хъуамӕ уа, уый хынцгӕйӕ. Тӕрхонгӕнджытӕ ахӕм архайдӕн уӕлдай аргъ скӕнынц. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыдон куыд рӕсугъд дзурынц иронау, афтӕ сыл адӕймаг кӕмӕн дзы цы сӕвӕра, ууыл дӕр ахъуыды кӕны. Ерын мын ерӕй куыд ӕфхӕрон, фӕлӕ мӕнӕй хуыздӕр уыди. Тӕригъӕд дӕр сын фӕкӕнын, фӕлӕ уӕддӕр ер иу хуыздӕр куы бакӕса, уӕд ын йӕ бӕрӕггӕнӕн стырдӕр сӕвӕрын фӕхъӕуы. Ӕмӕ афтӕ архайӕм, цӕмӕй цӕмӕй макӕй зӕрдӕхудты бацӕуӕм. Уӕлдай митӕ нӕ кӕнӕм, мӕнӕ козбау митӕ сын нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сын цы мбӕлы, йе уыдон сын саккаг кӕнӕм. Амыраны рухсӕн алы районы дӕр вӕййы дыууӕ къӕпхӕны. Сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ирон сфӕлдыстад, нӕ культурӕ бауарзын кӕнын. Уымӕй уӕлдай, фӕсивӕд раргом кӕнынц сӕ курдиаты гӕнӕнтӕ. Уый та скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ аивадон разамонджытӕн абон ахсджиаг у. Дзӕзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ бон фенну нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стълф ТВ-йыл ӕмӕ социалон хызӕгты. Мах та уал уын зӕгъӕм, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.